Хасэм фыкъыщӏэкӏуар адыгагъэси Тхьэразэ къыфхухъу. Уэр хуэдэ щӏалэхэр ди куэдмэ, ди бзэри, ди хабзэри, ди ӏуэхугъэхэри дгъэлъагъуэрэ нэхъыбэрэ дыпсэуфыну Тхьэм насып тхуищӏ жызоӏэ. Дэ Къайсэр къалэм Узуняйлэ жыхуаӏэ, Бэгъурбащым Узуняйлэ жыхуаӏэ зы щӏыналъэм ис адыгэ къуажэхэм ящыщуэ Анзорей дыдэс. Бырсэ сащыщ, си цӏэр Реджаис. Илъэс пщыкӏутӏ лъандэрэ Анкъэрэ сыщопсэу, бизнесым теухуауэ ӏуэху сощӏэ. Магнитышхуэхэм кафе щызгъэлэжьащ илъэсипщӏкӏэ икӏи абы ӏэфӏыкӏэ щащӏыуэ завод цӏыкӏу щызиӏэхэс. Ахэм сакӏэлъоплъ. Абы пэмыщӏауи нэмыщӏ къэралхэм зыгуэрхэр ди цӏыхугъэхэм теухуауэ ящэ къэтщэхурэ Турцием Зыхуэныкъуэхэмрэ ахэмрэ зэрыдогъэгъуэтри, а ӏуэхур зыдохуэ иджыркӏэ. Дэ ди лъэпкъым, адыгагъэм, ди хасэхэм, ди федерацэхэм фӏыуэ дахущытын щхьэӏэ экономикэмкӏэ лъэщу дыщытын хуейс. Куэд къэтхьу, къэтхьыр ди лъэпкъым щхьэӏэ жытӏэу зыгуэр хэтхрэ, ар ди хасэхэм, ди федерацэхэм яӏэрыдгъэхьэурэ, ахэр нэхъ лъэщу, нэхъ тыншу дгъэлажьэмэ, нэхъ зэфӏэкӏыныгъэ яӏэну абы согупсыс. Ди ныбжьыр Къайсэр щыщӏэздзауэ хасэхэм сыхэтащ, мыбы дыкъэкӏуащ, федерацэми сыхэтащ, Дунейпсо Адыгэ Хасэми дыхэтащ. Мыхэр уи щӏалэгъуэм уи къару къыщихькӏэ зыгуэрхэр пхузэфӏэкӏмэ, уи лъэпкъ щхьэӏэ пщӏэну зыгуэрхэращ. Иджы нэужькӏэ дэ Ахъшэкӏэ нэхъ зыхуэныкъуэхэр хуэдгъэзэфу, нэхъ дадэӏэпыкъуфу, нэхъ щӏалэхэр япэ иту, дэри абы я щӏыбагъ дыдэтурэ мы хасэ ӏуэхури, федерацэ ӏуэхури, адыгагъэри иридгъэкӏуэкӏын хуейщ. Нэхъыжь зимыӏэм нэхъыщӏэ иӏым жаӏэ, пэжщ. Ауэ нэхъыщӏэ къытщӏэблхэр мы хасэхэм къэмыкӏуэм, мы хасэхэм ахэр унафэщӏу хэмытым, ахэр щымылажьэмэ, Дэр нэужькӏэ хасэи къэнэжынукъым. Абы щхьэӏэ бизнесу Турцием исхэраӏым жыхуесӏэр. Иорданиями, Израилми, Америкэми, Европэми, Хэкуми бизнесу нэхъ лъэщхэр лъэпкъ щхьэӏэ лажьэ мы хасэхэм, федерацэхэм тӏэкӏу дыдэӏэпыкъум, тӏэкӏу защӏэдгъакъуэмэ, къэкӏуэныгъэмкӏэ ди лъэпкъым щхьэӏэ, Адыгэм щхьэӏэ, адыгагъэм щхьэӏэ нэхъ зыгуэрхэр яхузэфӏэкӏынуэ апхуэдэ зы еплъыкӏэ диӏэси, мыр уигу илъыраӏым, уи ӏэ къилъу яхуэпщӏэращ. Дэ гукӏэ дыгумащӏэуэ дыадыгэс, моращ, мыращ жыдоӏэ, ауэ мыхэр зэткӏэри зезыгъакӏуэр ахъшэращ мы дунейм дыкъыздэсам. Дэ ди сабийхэр фыфейхэм хуэдэу едымыгъэджэфми идогъаджэ. Еджахэри аткӏэ-мыткӏэ догъакӏуэ. Ауэ ди хэкужьым кӏуэжу абы щеджахэр нэхъ абы къонэри, нэхъ диаспорэм исхэмрэ хэкум исхэмрэ нэхъ дызэрапхыжыфыну пӏэрэ жыдори апхуэдэ зы гукъэкӏ диӏэси, Тхьэм мыр къыддигъэхъу. Сыт хуэдизу мыбы сытыр щытщӏэми, сытыр щыдагъащӏэми, мыбы дыщыпсэун щхьэӏэ, ди хэкум депхыжауэ, ди адыгагъэр, ди хабзэр, ди бзыпхъэр тщымыгъупщэу дыпсэун щхьэӏэ экономикэуэ лъэщ дыхъун хуейщ. Мыбы щхьэӏи куэдрэ дылэжьэн хуейщ. Цӏыху куэдым дащхьэпэн хуейщ. Ди хасэхэм, ди федерацэхэм дащхьэпэн хуейщ. Абы пэмыщӏауэ ахъшэкӏэ лъэщ мыхъуу, цӏыху губзыгъэ диӏэхэс. Мыхэр нэхъ щедгъаджэкӏэ нэхъ дадэӏэпыкъуу, ахэр зыхуей хуэдгъазэу, ахэр нэмэщӏ къэралхэм дгъакӏуэрэ нэхъ бизнесыфӏ къаубыдхэмэ, ӏэнатӏэхэм ӏуувэмэ, мыбы къэкӏуэжа нэужь, уэлэхьи, мы хасэм хэта тхьэмадэхэм сэ мыпхуэдэхэр къысхуащӏати, сэри си ӏэ къихьыр си лъэпкъым хуэсщӏэжыным жаӏэжынущ. Мыбы щхьэӏэ, а маржэ, ди ӏэ къызрихькӏэ, ди лъэ къызрихькӏэ, бизнесхэр экономикэу нэхъ лъэщ хъухукӏэ. Мы гукъеуэр хэтахэми дэри жыдоӏэри, хасэхэм, федерацэхэм тӏэкӏу дыдэвгъэӏэпыкъу. Абы тӏэкӏу защӏэдывгъэгъакъуи, нэхъ хуитуэ я программэхэр ирагъэкӏуэкӏынс, нэхъ къытщхьэпэну зыгуэрхэр утыку къралъхьэнс, ирагъэджэну цӏыхухэм нэхъ дадэӏэпыкъумэ, нэхъ цӏыху нэхъыбэ ирагъэджэфынс. Иджы зыгъэпсэхуакӏуэ хэкум ягъакӏуэ. Цӏыху тӏощӏ, цӏыху пщыкӏупщӏ бгъакӏуэ нэхърэ бизнесхэм тӏэкӏу защӏэдгъакъуэрэ цӏыху щэныкъуэ ягъакӏуэмэ, щэныкъуэм дей тхур къанэмэ е дэ пщӏым ягу ирихьмэ, мыр дэркӏэ ӏеифӏыс. Ауэ къэкӏухьынраӏым, абы кӏуа нэужь хабзэ, бзыхъпхъэри зрагъащӏэуэ, махуэ тӏощӏ щыӏэнумэ, махуэ тӏощӏрэ пщӏырэ, тӏощӏитӏ щыӏэу. Нэхъ адыгэм, адыгагъэм теухуауэ нэхъ зыгуэрхэр зрагъащӏэрэ къэкӏуэжмэ, мыбы къэкӏуэжа нэужь, уэлей сэ си хэкум мыпхуэдэу зызгъэпсэхуну сыкӏуати, абы мы фӏыгъэхэр щыслъэгъуам, абы щыӏэ адыгэхэр мыпхуэдэм, дэри мыпхуэдэ дыхъуасэрэ жаӏэжынс. Абы щхьэӏэ дэ ӏуэху куэд къыттохуэ, бизнесу лажьэу хъуам. Мыбы мащӏэ куэд жиӏэу зыгуэрэ иӏым. Уи ӏэ къихьым, сыт къихьми, мыхэм къахуэпщӏэнурэ, мыхэм я программэхэр ирагъэкӏуэкӏынурэ, абы щыгъуэ лъэпкъым щхьэӏэ нэхъ фӏыу зыгуэрхэр утыку къралъхьэфыну абы сыщогугъыр. Иджы мыбы ис адыгэхэм нэхъ бизнесу яӏэхэр нэхъ унэ щӏын, инженерым теухуауэ, нтӏанэ гъущӏ ӏуэхум теухуауэ заводхэр яӏэхэс. Мыхэм къыщӏагъэкӏхэр и нэхъыбэр Турцием щамыщу Европэми иращэ. Апхуэдэу лъэщу бизнеси диӏэхэс. Электрикэм теухуауэ бизнес диӏэхэс. Мыхэр лъэщщ. Иджы Анкъэрэ къалэм дыздыдэсым мы гъущӏ гъуэгукӏэ зекӏуэ метро жыхуаӏэхэр я гъуэгухэр ищӏу адыгэ щӏалэ диӏэхэс. Мыхэр куэд хъун хуейс. Дэ дэр-дэру зыхуэтщӏэ нэхърэ къэралым и ӏуэху тщӏэу е дэ Европэм тщӏа ӏуэхухэр Европэм етщэжурэ утыку дитмэ, къэтхьри нэхъ утыку къихьэнс, нэхъ зыгуэрхэри тхузэфӏэкӏынс. Ауэ завод цӏыкӏу уиӏэу, уи къалэ удэсу, уи къалэр зыхуэныкъуэр утыку къиплъхьэмэ, уэ урипсэужынс тыншу. Ауэ уи заводыр куэдмэ, цӏыху куэд бгъэлэжьэнс. Цӏыху куэдыр щыбгъэлажьэми, сэ инженер згъэлэжьэнумэ, япэкӏэ щӏы щыхэдэкӏэ, и тхылъыр къыщызэрыхьам мыр адыгэу пӏэрэ е мыр адыгэ пхъурылъхуу пӏэрэ жыпӏэрэ уеплърэ уи лъэпкъэгъухэм нэхъ уадэӏэпыкъум, ахэми, уэлей, дэ ди адыгэхэр зэрыӏыгъым, зыгуэрэ зыхузэфӏэкӏыр дэ къыддэӏэпыкъуну жаӏэнурэ, мыхэр утыку къитлъхьэмэ, нэхъри лъэщ дыхъунущ. Дэ бжыгъэкӏэ дыкуэдми, лэжьыгъэкӏэ, бизнескӏэ куэд дымыхъуауэ зыри тхузэфӏэкӏынукъым. Бжыгъэраӏым мыхэр зэпхар. Экономикэр зэпхар бжыгъэраӏым, ахъшэрас, бизнесырас, утыку къиплъхьэрас, къепхьэлӏэрас. Мыбы щхьэӏэ тӏэкӏу нэхъ нэхъыбэрэ дылэжьэн хуейс, нэхъыбэ къэтхьын хуейс. Мыбы щхьэӏэ иджы сабийхэр шыкур нэхъ зыӏухауэ, нэхъ губзыгъэуэ, я бизнес ӏуэхуми яужь итэу, я ӏуэхухэри фӏыуэ зрахьэлӏэу, хамэ къэралхэм кӏуэрэ абы щеджэу, къэкӏуэжу, я инженерыр яӏыгъыу, я дохутырыр яӏыгъыу, сэ сщӏэрэ я дипломатхэри яӏэуэ утыку къохьэри, ахэм нэхъ тыншу ӏуэху ягъуэт. Зыхэт ӏуэхухэми тхьэмадэ, тхьэмадэ къуэдзэ, унафэщӏ гупхэм яхэтуэ апхуэдэу цӏыху куэд диӏэси, мыхэр нэхъыбэ хъун хуейс. Къэралым щылажьэхэр жызори тыншу мэпсэу къэрал ӏуэхум щылажьэхэр. Сэ къэрал ӏуэхум дзэм пенс щыхъуас. Ауэ дэ пенс дыхъуа нэужь, уэлей, дэ тщӏар ирикъуным, иджы нэужькӏэ дыщысынщ жытӏаӏымэ. Сэ пенс сыхъуа нэужь щӏэздзауэ иджы бизнесым иужь ситу солажьэ. Сыт тхузэфӏэкӏми зыгуэрэ утыку къитлъхьэмэ, сабий бынри дэ ди лъэпкъри мыбы файдэ хихын хуейс. Мы ди лэжьыгъэр ахэм ядэдгуэшыфуэ нэхъ тыншу ахэр зэрыпсэуным яужь дитын хуейс. Абы щхьэӏэ дгъэлажьэхэми дыщыхэдэкӏэ ди лъэпкъэгъухэр. Иджы уеплърэ ухэдэмэ, зы инженер къыщыпщтэнум дей, нэмыщӏ зырэ уэ уи лъэпкъэгъумрэ ущыхэдам дей уи лъэпкъэгъур къыхомыхыну ӏэмал иӏым. Зы бзэ къыздопсэлъ, зы гупсысэ здыуиӏис. Абы щхьэ ахэр дгъэкӏуэдын хуейс. Ӏэмалыншэу ди сабий быным я бзэр, я бзэр яӏурытлъхьэжын хуейс. Мы шыкъуолхэм, хасэхэм, федерацэхэм бзэм теухуауэ нэхъ лъэщу телэжьыхьу, нэхъыфӏ зыгуэрхэр утыку къралъхьэмэ, нэхъ тынш дыхъунс. Ди кӏуэдыжыныр дгъэувыӏэфынс жысӏэу апхуэдэ зы гупсысэ сиӏым. Диаспорэм уэ ущыпсэумэ, илъэс щэрэ ныкъуэрэм, илъэс щитӏым умыкӏуэдыжами, щитӏрэ ныкъуэрэ щыхъуам укӏуэдыжынущ. Ауэ къэралри демызауэурэ, къэралым дыдэщӏыгъуу, дызыхуейхэр къедгъащӏэрэ, шыкъуолхэм ди сабийхэр ди анэдэлъхубзэмкӏэ щеджэу, университетхэм ди адыгэбзэр щызрахьэу, ар къыщрагъэджмэ, Ди кӏуэдыжыр нэхъ дгъэкӏыхьыфыну пӏэрэ жыдори абы догупсыс. Уи хэку уимысыжуэ бзэ пӏурылъми, хабзэр зрехъуэкӏынущ, нэхъ кӏуэдынущ. Диаспорэм исхэм зэткӏэми ди лажьэр мыращ. Фэ Иорданым тыншу фыщопсэу, фи бзэр фагъащӏэ, фи хабзэр фагъащӏэ, ахэр зэрывагъэхьэ, Израилым исхэр апхуэдэщ. Ауэ иджы дэри илъэс Илъэситху, илъэсипщӏ хъуа си гугъэм, илъэситху лъандэрэ нэхъ тыншу ди бзэм дытолъэщыхь. Университетхэм адыгэбзэм теухуауэ егъэджакӏуэхэр щӏэтс, абыхэм цӏыхухэр щоджэ, къыщӏокӏ. Ахэр ди школхэм къокӏуэри, адыгэбзэкӏэ ди сабийхэр ирагъэджэж. Мыхэр нэхъыбэ хъун хуейщ. Итӏанэ адыгэбзэр дэ ди лъэпкъым Зэрыщхьэпэнур ягурыдгъэӏуэн хуейщ. Адыгэбзэ зыщӏэр и хэкум кӏуэжмэ, мыпхуэдэу зы бизнес еувалӏэмэ, нэхъ тыншу мы ӏуэхухэр, мы ӏуэхухэр зэфӏигъэкӏыфынущ. Мыбы щхьэӏэ ди бизнесыр дымыгъэкӏуэду, ди ди бзэр дымыгъэкӏуэду яужь дивгъэт жытӏэурэ ар ядгъэщӏэн хуейщ. Дэ къуажэхэм дыкъыщыхъуащ. Дэ ди ӏуэхур мыхэм щыхьэрым къыщыхъуахэм хуэдэӏым. Дэ дыщыцӏыкӏум ди унагъуэм ди бзэр, ди анэдэлъхубзэр къыщапсэлъурэ дэ апхуэдэу зэдгъэщӏащ. Иджырей цӏыкӏухэм адыгэ унагъуэхэм ди бзэр къыщыдмыпсэлъыжмэ, Щысабийм ящӏа бзэр шыкъуолхэм кӏуэуэ университетым щыкӏуам ящогъупщэж. Хабзэ къудейращ къахуэнэр. Бзэр лӏо щӏызомыгъащӏэр, бзэр лӏо къызэрыщхьэпэнур жаӏэ. Мы анэдэлъхубзэр модэ интернетым сыщеджауэ зы таурыхъ щыӏэщ, ари жызмыӏэну ӏэмал иӏым. Мо Щыгъупщэныгъэм теухуауэ Альцгеймер жари зы сымаджэныгъэ щыӏэщ. Мы сымаджэныгъэм мы дунейм пщимыгъэгъупщэфыр анэдэлъхубзэращ. Анэдэлъхубзэр ди щхьэкуцӏым итхауэ итщ. Адрейр ди щхьэкуцӏым тет и фэращ, нтӏанэ зэдгъэпщӏэ бзэхэр зытратхэр, зытритхэр. Сымаджагъэм Ди щхьэкуцӏым зыри ирищӏэфкъым, ди анэдэлъхубзэр къытхуонэри, адрей бзэр тщогъупщэж. Зыкӏэ къыпщхьэмыпэми, уи анэдэлъхубзэмкӏэ угупсысэныр ӏейуэ фӏыс. Мыр уи щхьэ къримыкӏуауэ пщӏэӏым. Сэ илъэсипщӏ ипэ, илъэсибгъу, илъэсипщӏ ипэ хэкум жэщитӏ, жэщищ дыщыӏауэ, мы ныбжьым сыкъэсыхукӏэ сэ мы дыщыпсэум, диаспорэм, Адыгэбзэкӏэ пщӏыхьэпӏэ щыслъэгъуаӏым. Ауэ мыр хэкум дыщыкӏуам адыгэбзэкӏэ пщӏыхьэпӏэ слъэгъуащ. Мыр абы адыгэбзэкӏэ ущогупсысэри, адыгэбзэкӏэ ущопсалъэ. Диаспорэм исхэр арыпкӏэ мэгупсысэри, адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ, Тыркум исхэр тыркубзэкӏэ мэгупсысэри, адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ. Мыр уи анэдэлъхубзэмкӏэ угупсысэу абыкӏэ упсалъэмэ, уи пщӏыхьэпӏэри адыгэбзэкӏэ плъагъунущ. Мыр уи щхьэ къримыкӏуауэ жыпӏуэкӏэ ӏуэрыӏуэтэжкӏэ хъуӏым. Цӏыхухэр и хэкум кӏуэжу, адыгэ уи уэрамым уи бзэр къыщапсэлъу, уздыӏухьа Магнэтым уи бзэр къыщапсэлъу, заводым уи бзэр къыщапсэлъу, полицайр къыпхуэзэмэ, уи бзэр къипсэлъу, мыр умылъэгъуауэ, уахуэмызауэ пщӏэнукъым. Мыр тфӏэмыкӏуэдауэ мыбы и къимэтри тщӏэнукъым, мыр къызытщхьэпэнуи тщӏэнукъым. Ауэ дэ къуажэм къыщыхъуахэм нэхъ хабзэ, бзыпхъэр, бзэр тщымыгъупщауэ дыкъэкӏуащ иджырэ къэс. Иджы нэужь, иджы мы хасэм къакӏуэ цӏыкӏухэм и нэхъыбэм хабзэр ящӏэ, ялъэгъуаси ящӏэ. Бзэр къапсэлъаӏыми, ящӏэӏым. Лӏо къыздытщхьэпэнур жаӏэри, яужь итаӏыми ящӏэӏым. Ауэ а цӏыкӏухэри къыщыхъуам я унагъуэм адыгэбзэкӏэ зэрыщыпсэлъахэм щхьэӏэ, абыи я гупсысэм хэтс а адыгэбзэр. Мыр дымыгъэкӏуэдыжу сыт хуэдиз йомыгъащӏэми, адыгэ унагъуэм къыщыхъуа сабийм зекӏуэхукӏэ, илъэсищым нэсыхукӏэ унагъуэм адыгэбзэ къыщыпсэлъымэ, ар абы зрегъащӏэ. Къимыпсэлъми зрегъащӏэри, нтӏанэ щыхуейуэ сэ мыр къэспсэлъынс щыжиӏам, нэхъ тыншу зрегъэщӏэж, нэхъ тыншу утыку кърелъхьэж. Сабий цӏынэм, а сабий цӏынэ жыхуэтӏэ илъэсищым нэсыхукӏэ сыт ухуейми ебгъэщӏэфыну сабийм? Сыткӏэй? Зы бзей, бзитӏи, бзищи, бзиплӏи. Илъэсищ нэужьращ гугъур. Апщӏондэхукӏэ и тхьэкӏумэм иӏуар щыгъупщэжынкъым. Зы махуэ зы махуэкӏэ къимыпсэлъми, щыхуэныкъуэ щыхъуам де, а, сэ мыпхуэдэ зы бзэ, анэдэлъхубзэ сиӏэти, зэ мыбы сытелэжьыхьынщ, жиӏэмэ, нэхъ тыншу утыку кърилъхьэжыфынщ. Иджы ари хасэхэм укъэмыкӏуэмэ, Федерацэхэм укъэмыкӏуэмэ, мыр щыпхузэгъэщӏэни диӏэжкъым. Иджы къэралым школхэр ӏуех. ӏэмалыншэу ди сабий быныр а школхэм дгъэкӏуэн хуейщ. Адыгэбзэкӏэ я анэдэлъхубзэр зрагъэщӏэжын хуейщ. Нтӏанэ абы къыщӏэкӏа нэужь университетым хуейр сэ адыгагъэм адыгэбзэм яужь ситынщ жызыӏэр адыгэ университетым бзэм теухуауэ университет Къайсэррэ Дузджэрэ щыдиӏэси, ахэм кӏуэжмэ, нэхъ тыншу ахэри зрагъэщӏэнси, нэхъ къытщхьэпэну пӏэрэ жыдоӏэ. Уэ, си къуэш, Тхьэразэ къыпхухъу, уэ дэр хуэдэу зы диаспорэ ущыпсэууэ уадыгэ щӏалэс. Мыр гукъэкӏ пщӏыу, мыр гукъеуэ пщӏыу, мыхэр утыку къислъхьэнщ жыпӏэу укъызэрыкӏуам щхьэӏэ ину берэкэт версын. Тхьэразэ къыпхухъу. Тхьэм уи ӏуэхугъэхэри хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ игъэбагъуэ. Нэхъ укъалъагъуу, утыку къиплъхьахэри уи лъэпкъым щхьэпэжу Тхьэм куэдрэ уигъэпсэу. Псэу, си къуэш. Узыншэу.